Kadang teman itum karbi akhaita isi kethe dong akhailo. Bonta itum karbi kunat pensinang kiklang labang so apur kimo kachinne tum dopik lang. Itum karbi pan mikil putapu. Tangte labang so mikil pu kopi pan sik pudam lo. Kumatum siri mikil punan ki ir lo. Lasu mikil pu alam the bang akhai alam mamate itum bitang karbi tum alam lo. Lapan ki itum akarbi akhai tum ta bang akhai tum son si Tibeto Burman pen ki bang akhai tum lo ma. Angton full details ke itum labang so video long chitan lap on stame pini labang so video long karbi tum koson si nang kiklang kunat pen sik ki bang ma. Labang so thi hack pen itu labang so video long chitan pon sina. Tangte video le pangcheng lo na. Jupir bikang lu akola. Itum karbi pan hako hut kacithang pon ke mikil puhen lo. India along inglong aso akhai angbong pen ke mikil mate itum karbi tumta isi ke thedung akhai tumlo. Bonta labang so mikil polam the koson si nang kiklang ma maduta chini ne lapan ke than pon thek bang ave. Athe hako ahut karbi anglong district long le aprang ke Kicharli pan school ave kitab ave lapan ke ABC ke thek atum ave. Karbi tum lo Kicharli ahin ke thek kere nang ke dot cheng lake American Baptist Mission tum karbi anglong district na kahumri na so hut pensi ke cheng. Lahai aputhak a video semeneli aprang hut PN lo than pon lab lo missionaries tum karbi anglong phan kwan si ki claim pima. Bangso a video na tum langdam lo putang te chini po Christian tum na ki plang a video. Stamela daksi lang tum karbi tum na ki thek kere aphai thek ponong po kitab newspaper lapan ke school ha ki kim an semela dasi thek ponong po. Link description long sedorang tum langdam pon tame. Lasi mikil polam the na ki klang American Baptist Mission tum si ki il pon pusi pinangan ki thek kere tum ki kening je pon. Lapan ke pinangan tum kipu pon tubang ke parok Assamese tum si ki il pon pusi kipu. Bonta labang so mikil polam the karbi lampuru phul ki mo lapan ke ason lo thui long ki tok pon thek pon long le. Lasi sai jok jesi kaprek akhai tum mikil pusi nang hang del lo. Pinangan tum kipu mikil puke parok tum sunang ki il pon pu. Athe hako ahut karbi anglong long piju topik. Laso pen ajok inut amunit inglong pen thoi nang sunlo mengkalu nang kiri phan. Laso meng nang kiri ahut parok akhai tum phan chitong lo parok tum arjulo nalike kopi akhai lo pu. Anke karbi amunit bang alam bujidun de delo chethak dun thek thedelo. Sidame alang meng si kiri dam pen aposi meng kiri pusi chethak dun lo. Ladak pen si parok atum bang meng kiri pu pronounce dun thek thed masi mikil pusi hang pon det puta labang solam chethang pon. Bonta 1975 ahut pen ke mikil pu nahok aphur kimu alo athulong takitok kavidet na jok mikil polam thebang ke chehangong le delo. Laso pen na jok karbi tum mikil puadim arleng pusi chehang pon thulo. Arleng pu amining bang ke munit pu phansi ki pudam pusi pu. Lasi konani jongsi meeting do protangte arleng do pik mako pusi tum chipupu. Lasi arleng pu ke munit pu phansi pudam pusi pu. Lapen ke karbi pu bang ke korte pu phan pusi pu. Karbi tumalong puthot somni ki thak pon do thulang inglong aso karbi lapen ke thoi so karbi lapen ke raso hini angbong puthot ingdeng pli an ki thak pon do thulang chinthong ronghang lapen ke amri thulwa pohlo mate dumra pohlo chinthong lapen ronghang tumang ke inglong aso karbi tumlo lapen ke hala hini amri lapen thulwa mate dumra la tumang ke thoi so karbi tumlo. Lason si amri akar bitum ta amethang pindeng sumpot do lapen ke methang alam aki itum akar bitum pen asap cheprek chet ason lahini akar bitum ta itum ke ingthil et akhai pusipu kaprek akhai tumason ron thama ki do khai kali munit ke pathi kachitu chi that ha hai ke the dung apa pusi itum kar bitum ke pudam lasi itum kar bitum ke monputa kachitu chi thar hai bang ke claim kle penangan tum kipu itum kar bia khai ki bang ke Tibeto Burman pen pu lasi ahok itum kar bia khai ta bang akhai son Tibeto Burman pen ki bang akhai lo mongoloid tum pen isilo mongoloid lake humankind human races phansi pudam mongoloid caucasoid lapen ke negroid pudo pilthelo caucasoid lake foreigner areng klok tum phal lapen ke negroid labang ke itum main kar bitum pronounce ke negru pusi pu latum phanlo lasi kar bia khai tum ke China adet ni rep ki dai kido yangzi lapen ke Huanghu polang roi na tupen kibang akhai tumlo ahut isi China adet long hako pen karbi atum kido Tibeto Burman podimong pen chi osi Bharat India long nihang nitu nathu nang bohalo lasi ahok pet pen karbi atum ke Tibeto Burman pen kibang akhai veklo China adet pen karbi akhai tum helo haladak pen ang kachi upaprang nai akhai pusipu lapen ke inglong aso tum angbong kote bang krehini ando la angbong pen akleng si ke itum karbi hanlo pusipu lapen ke kaprek akhai Manipuri Mizo Kuki Naga latum ke aki bitum lopu
Karbi tum Tibeto Burman pen ke wanga hut asong jithak pon phun puta arjulong. Pinang anatum ke Southeast Asia na thusidam lo lapen pinang anatumang ke Himalaya, Nepal, Bhutan na thusidam lo. Lapen pinang anatumang ke Assam na thusibang lo. Lasila so teng plutang ten non Karbi anglong long chutkali kaprega dim ostame itum Karbi khai do priglang. Lasi Karbi atum kunat pen sikki bang ma thihek bihek amuma atum lapen ke kaduka betai tum kachini nang jikinang so lapen ke kithek ponang jikinang so. Lasila bang so video nan tum phat Apani kaduko kipan important o lasi nala tum WhatsApp status long kaduko beta kisyo nang jikinang shot. Lasi pini labang so short video long Karbi tum kunat na sikibang ma. Lapan se ington pon kong lo. See you in next video. Thank you so much. Bye bye. Karom.